Seguro que este método no lo conocías. Cómo pasar de esta pieza rota a restaurarla en menos de 5 minutos. Acompáñame y te enseño cómo. En este caso lo que vamos a reparar es esta pieza de la silla gamer. Como todos sabemos, la silla gaming sufre muchos golpes, ya que uno se emociona cuando está jugando a videojuegos. La silla sufre muchos golpes. Y en este caso, al partirse ese lado, que es el que va pegado a la mesa, sufre también el cuero y se está rajando. Así que hay que arreglarlo lo antes posible. Este método sirve perfectamente para arreglar cualquier pieza de plástico que se te haya roto. Aquí tenemos la pieza, el plástico y el super pegamento. Y el producto mágico, que es esto, bicarbonato. Con esto lo vamos a arreglar y sellar más fuerte que nada. Comenzamos. Aquí tenemos la pieza que se ha quebrado por aquí por los golpes contra la mesa. La silla gamer, que tú sabes que es muy sufrida porque la gente se emociona mucho. Primero, abrimos el pegamento. Le echamos un buen cordón. Mucho pegamento. He puesto la tabla porque después de la tabla es muy fácil rasparla. Si la echas sobre otra superficie, esto después va a ser un estropicio. Vale, echamos bien el cordón. En esta forma de pegar, más vale que sobre mucho a que falte, ¿vale? Ahora, colocamos la pieza en su sitio, o medio colocamos, porque ha tenido tanta torsión que a lo mejor no encaja perfectamente, pero me va a dar igual, porque el secreto viene ahora, ¿vale? Fijaros, me va a faltar por todos lados. Esta pieza genera mucha tensión, pero no me va a importar. Yo ahora echo otro buen cordón por aquí y por aquí. Ya veremos cómo arreglamos eso. Y ahora, los polvitos mágicos, atentos. Ahí. Al gusto del consumidor, a demanda. Bueno. Volvemos a echarle otro poquito de cordón de silicona, de silicona de super pegamento, del pegamento del carajo. Y ahora vamos a ir echando, a ver si podemos ir rellenando esto con gotas así. Ahí está. Venga. Y echamos más polvitos mágicos. En este proceso no te preocupes, más vale que sobre a que falte, porque es lo que va a generar una superficie extra de dureza a la pieza. Aquí no se aprecia mucho, pero bueno. Y mira cómo ya va cogiendo la pieza. Seguimos un poquito más. Ahí, ya tenemos más. Volvemos a rellenar de bicarbonato a muerte. Ahí está. Y un poquito más. Y ahora, como veo que por aquí ha faltado un poquito, también le he hecho otro cordoncito por aquí. Más de super pegamento y más bicarbonato. Parece que estoy cocinando algo. Más bicarbonato. Más bicarbonato. El bicarbonato es que la caña. Esto lo podría lijar, o ya vería qué hacemos. ¿Vale? Yo le voy a echar más. Le voy a echar también por aquí. Si es que a mí me da igual, que sobre. Ahí. El cordón por aquí y por aquí. Y le vamos a echar también por aquí, ya que estamos. Bicarbonato por aquí. Y por aquí. Más bicarbonato por aquí. A ver. Mientras que yo sigo echando aquí pegamento y pegamento y bicarbonato, os lo recomiendo tener bicarbonato. Yo tengo kilos, bolsas de kilos de bicarbonato. Me vale para todo, para limpiar la cocina, para complementos con otros productos, para complementarlos para que el producto sea más poderoso y más fuerte, y el pegamento. Y aquí seguimos viendo cómo van quedando los cordones de duro y resistente. Mira, como esto se va a quedar por dentro de la silla, le echamos más por ahí. Como se va a ver menos y vamos a tener que manipularla menos, lo que conseguimos es una superficie de agarre muy superior al que hubiese usado si solo hubiese echado un hilillo y hubiese apretado y hubiese aguantado. Atento, fijaros, para que os hagáis una idea. Mira si esto está duro. Ahora vamos dando, lo vamos igualando un poquito, aquí también, por aquí también. Mirad, ¿os acordáis del cacho de pieza que faltaba? Mira, repuesto.
que aquí falta un poquito, que yo veo que falta un poquito ahí. Le he hecho más bicarbonato y vamos reconstruyendo la pieza a base de super pegamento y bicarbonato. Bueno, esto ya es un mazacote impresionante. Mira. Y ahora que ya está esto, es que se seca enseguida. Y el bicarbonato que apoya a que se seque súper rápido. Mira, por ahí le falta. Vamos a echar también por aquí. Lo que no quiero es que se vuelva a partir. Por lo menos por donde estoy echando esto, está seguro yo que esto no se vuelve a partir. Ahí, bicarbonato a muerte. Bicarbonato todopoderoso. Bueno, ahí está. Sacamos esto. A ver si tengo por ahí. Tengo dos opciones. O esto lijarlo un poquito. Cogemos una lija y lijamos un poco. Pero como es la parte de dentro, que tampoco es que se vea mucho, le doy para que no quede áspero. Después de un lija que te lija, así queda la pieza. Si quisiese apurarlo más, se podría. Yo no lo voy a apurar mucho más. Pero sí puedo hacer esto. Lo pinto un poquito, si me da la gana. Lo podría pintar mejor, pero es que me da igual. Es algo que no se ve. Lo que pasa es que se me está rompiendo el cuero de la silla por el roce. Y esto protege el cuero de la silla. Esto da igual. Podríamos darle por aquí también. Lo que pasa es que ahora quiero mojarlo. Después le doy con alcohol y se queda más homogéneo. Joder, está duro como el suelo. Vamos a darle un poquito. ¿Así? Ya, espérate. Aceite de oliva virgen extra, que tiene que ser virgen extra. Vosotros me diréis, jo, para que no se vea le estás dando tute, hombre. Es que ya que estoy haciendo el vídeo, para que se vea que medio puede quedar súper bien. Yo voy a hacer que quede disimulado, pero se va a distinguir. Se podría llegar al punto de que no se notase la pieza original de la otra, pero hasta ese punto no quiero. Esta pieza es la pieza típica que si no te fijas no te das ni cuenta de que estaba rota antes y queda perfecta. Pero si fuese para una pieza de coche o algo estéticamente, lo podríamos dejar bastante más fino. De hecho, toda esta parte ya es tiempo perdido realmente, porque si quieres la podemos montar. Lo que es arreglar la pieza, ya está. Ahora es el tema estético, que para gusto colores, al que le guste guay y al que no, no. ¿Qué tal? Aquí no lo vamos a tocar y tachan pieza restaurada. Ahora vamos a colocarla, a ver cómo queda la pieza. ¿Veis? Esto es lo que decía, que estaba rozando ya porque se había roto. Bueno, la pieza va aquí, ahí a presión. Enganchamos el tornillito. Vaya, esto no enrosca. Bueno, la verdad es que no enrosca porque con una mano esto es complicado. Hay que agarrar la pieza de plástico, presionar y apretar. De esa manera sí entra. Estoy apretando un montón. Si se hubiese pegado solo con el pegamento, hubiese quebrado instantáneamente. Y está súper resistente. ¿Y listo? Otra vez mi silla está protegida. Aquí tenéis. Y como os decía, esta pieza cae aquí en este lado del setup, que se rompía porque da los golpes ahí en la mesa. Pues ya está, solucionado. En estos momentos no toca cuando la silla está un poquito más levantada a la madera. Pero, ¿da el pego o no da el pego? Perfecto. Lo que pasa es que con el foco se ve un poquito feo. Pues ya está solucionado. Tu trucazo que te regalo. De pieza rota a pieza reconstruida. En lo que ha durado el vídeo lo hemos arreglado. Bueno, y 2 minutitos más que hay por ahí. Aquí tienes el antes y el después. ¿Qué te parece? Bicarbonato y pegamento hacen magia, ya sabes. No tienes que tirar las piezas de plástico. Sígueme para más consejos. Truquito que te regalo.